Nagori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 31 tarík Januari 2026, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, duniyair insáfor alomi court ICJ mazé Rohingyar jenosaidor insáf Gambia edde Bormaye moddima gorí baade fúrai zaigói. Ehón duniya bórot mamala híanor mutallek respon, jowab ókkol, nozoriya ókkol niyoli aiyér. Foila ek lombor mazé goto háilla UN international community ye zimma di raikké dé Arkanor Rohingyar mamala edde Bormar mamala nozor rakíbolla, yárfore thaime thaime duniyair muúntu report dibolla Thomas Andrews or torfóttu boyannama ekkán jari goijjé. Boyannamar mazé foila cúkuriya ada goijjé dé ICJ court or mazé Rohingyar jenosaidor insáfolla bóliyaré zetará bicí mehénnot ókkol goijjé, beggúnottú aró kimoti óiye dé gobá ókkol, zetará gobá dibolla ICJ court or mazé hímmotor sáñte giyé ar hímmotor sáñte gobáre diyé, ar e Bormar zalem military council hókumote nizor sáñte goijjé dé zulumoré ar nizor koumor sáñte bái berador aijja faijjar sáñte goijjé dé zulumor gobáre yó diyé. Iín beggúlun hímmotor zoriya óiye dé, ziyánoré bicí salute gorá zar, ar duniyaye iínoré hefazot goríbolla dawa goijjé. Ar zetará gobá sákki di baade insáfor intizar gorér, taráre zorur insáf dibolla ar nizor wotonot zaibolla bóliyaré 1 miliyonor uore muhajirin Rohingya ókkol Bangladecor mazé intizar gorér, iínoré hoiyé. Ar ehón ehón Arkanot ar Bormat soledde hálotoré yó boyan goijjé. Arkanor mazé ziín e zalem Nazi Mog bagiye Rohingya ókkolor uore kotole am zulum gorér, iínor reportoré yó tará mustakil banar lor, iínolla yó muúmikká ódede endilla ham ókkol gorí zaibou yíano. Ar hás gorí yíanor mazé ekkán bicí zoruri fura Rohingya koumolla bóliyaré ekkán zoruri message ziyán Thomas Andrews or boyanottú buzá zar. Yían óiye dé Rohingya koumor insáfolla Rohingya koumottú tíya foribóu. Ar ze honó insáf sailé fade ar insáfolla hímmot gorá foré, insáfolla loçá foré, insáfolla mukabela gorá foré, yárfore zaiyaré aiyé dé insáf. Yían bicí zoruri message. Yárfore ICJ court or mazé Bormar torfóttu zetodilla bokuwas ókkol goijjé, misá hotá ókkol hoiyé, jútha óiya noóiya ilzam ókkol diyé, iín beggúlun bokuwas. Ar Gambiyar torfóttu kanuni tor uore reportoré ar fura moddimare bicí hóti bicí beétor andazor mazé mukabela goijjé, ziyánor insáf zorur óiyaibóu hén hoiyó híbar boyanor mazé zahér goijjé dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor híyan óiye dé, ehón ehón ICJ court or mamala fúrai baade muúntu ICJ court e zorur yíanor notija result dibou, híba wokto mokoror ehón nogoillé yó mogor kessú icárar sáñte maicóre mokoror goijjé, takriban 3 mac, 4 mac, yá las 6 mac. Eçé bútore ar fúnanir mazé dunú torfóttu ziín fúnaiyé iínoré court e arekbar research goríbou, taakid goríbou, yárfore aiyaré faisala fúnai dibou. Fúnai dibou dé 2017 mazé Arkanot Rohingya ókkolor uore Bormar military council hókumote nosol kúci genocide goijjé né nógoré, moddima zoriya sobut óiye né noó, óiye dé óile yó fúnai dibou, noó dé óile yó fúnai dibou. Yíanor intizaror mazé Rohingya ókkol beggúlonottú lagatar Allar hañsé ruju ói dua gorí tágon nan yían óiye dé muúmen ar Rohingya mozlumor hátiyar, hétolla fottí zone nofórai lagatar Allar loi ruju ói táki. Yárbaade arekkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón ICJ r fúnani hótom ói baade Mog Borma arekbar arekkán hálotor mazé aigiyé goi. Yían óiye dé ziín Rohingya ókkolor leader activist ókkol asé, iínoré target gorér, ar 2024 or mazé aiyére Arkanot e zalem Nazi Mog bagiye Bormar military council hókumotottú aró dhoóñr gorí genocide, nosol kucí goijjé dé yiánoré cúfaibálla bóliyaré ehón soledde hálot yiánoré udul fudul goríbar kucíc ókkol gorér, ziyán kesor lasor dinor din, ICJ r fúnani lasor dinor din zahér óiye. Foóila kuúçor mazé moddima goijjíl dé thaimor mazé professional measure sairgán diíl dé éçe bútore honó bagir gurúfe Arkanot ehón asé dé Ruáingga ókkolór uore kotol am zulúm goríle yíano Bormar hókumotór zimma hén hoói kuúçe fáisala di raikkíl. Ehón yíanoré Bormar delegecone dhinai gorí félaileyó mogor kanune fáisala goijjé dé hían zorur fáisala. Hétolla muúntu zaiyaré e Nazi Mog bagiye ehón ehón Arkanot ziín Ruáingga ókkolór uore kotol am zulúm gorér ar 2024 ot goijjé, iínoré politically hondilla gorí goijjé ar híyar fore Ruáingga ókkol hodúggún zulúm faiyé ar cóhid gorí félaiyé, yárfore Bangladecor mazé 1.5 lak foijjonto arekbar híjrot goríyaré aizói foijjé, endilla oinno oinno zagar mazéyo ziín hás gorí Moge goijjé, yíanoréyo muúntu uçí aibó dé híanoré e zalem Mog zati Mog bagiye dekíyaré Mogor midiyar zoriya dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorá far. Héçe bútore Gembiyar ukilor dhayor senior ukil Mistar Aslan Sulemane lasor din diyé dé boyan yían e zalem Nazi Mog bagiye buzédde Mogolla bóliyaré good point, mogor yían endilla logically ar endilla behétor andazor mazé juab diyé, ziyán ehón kessú policy maker, Ruáingga koumor politician ókkole buzí farer ar dec duniyaiyó buzí farer. Yíanor fisóttu zaiyaré ziín kuúçor fáisalattúyo buzí farer. Yían óiye dé military adde Ruáinggar freedom fighter loi miliyaré Mog bagir uore hámla goijjé hoóiyaré lofzó estemal goijjé dé íba óiti ar ARSA re saitó bóliyaré military ye hótom gorí faittó noó saá dé iín óiti. Iín hodún endilla lofzó estemal goijjé ziyán zindegi bór fali tágonor mazé biyaram dhoóñr ói zagói, ziyánor ar elac no táke. Yíanoré ekkuare dui lofzor mazé hótom goijjé dé, taáke hían ojudottú fúrai zaibou goillá. Zendilla 2017 lóti aijja 9 bosór foijjonto e zalem Mog Bormá óti ar dec duniyar mazé Ruáinggalla ducmoni gorédde manúic iín óti, dhaái iín óti beggúlune fuain yían dóri roiyé dé. 5-6 bosór din Ruáinggar freedom fighter e 30cán gáñthir mazé hámla goijjé ar boro operation goijjé ar Ruáingga freedom fighter or uore operation goijjé dé Ruáinggar uore noó hén hoói duniyar muúntu yíanoré gobá dibolla, naçi dibolla, mogor genocide ziyán asól gorér Ruáinggare yíanoré cúfaibolla. Yían clear gorí diyé dé, zodi héndilla óito bóliyaré gorí faittó, héndilla noó dé híanoré duniyar muúntu Mistar Aslan Sulemane zahér gorí diyé. Aró zahér uánot goijjé ziyán duniyar kuth fottí zonor nozor ar kuth yíanor mazé zeénen hotá hoóiya noza ar zeénen luwaiya noza, fúnaiya noza, zindigi bórolla ekkán on record history boni zagói dé, héndilla ekkán zagar mazé yíanoré saf goijjé. Yíanor fisóttu e zalem Bormar military council hókumote ói hoileyó baijjé, no hoileyó baijjé. Incáalla biiznilla, ar híanottú zodi gunári ódde óileyó siríf eddúr óibo dé Ruáingga koume hók faibó, yárfore Ruáingga koumor hókolla loçódde ítarallá kessú bec kom óileyó, mogor yíanor bodoulot Ruáingga koume hók faibó dé hían. Ar hítarar torfóttu yar age elan goijjé accíl, zeéñtte duniyar kuúçot ar insafor mukámukká ówa fore Ruáingga koumor hók dedde óile nize bade istifa selendar diyaré nizor fathiré mithái, bondukoré mitháiyaré duniyar muúntu selendar diyum hén hoói elan goijjé diyó asé. Hom az kom héddur ói faribó dé, mogor Ruáingga koumolla behétorottú behétor boro ekkán faida ar hók hásil óibo. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, yían óiye dé ehón ehón soledde hálotor uore ICJ r fúnonir baade ar Ruáingga koumolla beci zoruri. Yían ehón ehón e zalem Nazi Mog bagiye zibá eggúa 2024 ot aiyaré Ruáingga ókkolor uore Mondu Busdongot kotole am zulúm goijjé, yíanoré Ruáingga koumor kessú senior leader ókkol, murobbi ókkol ar activist ókkole kucíc gorédde zendilla Ruáingattú ham goríbolla ar síyasot polothík goríbolla ehón cúru óiye dé, ehón lóti muúmikká gorí zaa foredde. ICJ ye eddúr gorí diyé, zeddúr towakkú no accíl, acá no accíl, Ruáinga koumottú ar duniyaittú yó. Híanoré fisóttu Gembiyaye zimmadari loi Ruáinga koumolla bóliyaré nizor decór hástire foijjonto mithái di ar bicí boro reis loiyaré Gembiyaye Ruáinga koumor hókolla azadilla fura duniyar kuçor mazé mamela tuillé ar endilla gorí tuillé zendilla 1948 baade lótiyaré Ruáinga ókkolor uore mustokil Bormar militari kaunsil hókumote torika banai kotlam jenosaid gorí aiyédde iín. Sirif kes uiththé dé 2016-17ot, mogor gorí aiyédde 1942 lóti. Iín beggúlun yar age dec duniyaiye zani failleyó mogor híinor zoriya honó forok noforé. Zendilla 2012 mazé Arkanot e zalem Bormar militari kaunsil adde ar Mog zati Mog bagi miliyaré ze nosol kuci jenosaid goijjé, héette duniyar mazé endilla zulum e honikké honikkáre nógoré hén hoiyaré 13 Jun 2012 Ruáingar jenosaidor mokoror goijjá din UN ottú Ruáingalla bóliyaré mutayim goijjé ar elan goijjé. Héndilla ekkán ekkán history on record ICJ mazé ziín takriban 3 haftar fúnonir mazé aiccé. Iín ekkáno házi nozaibóu, incáalla biiznilla. Hás gorí Bormát asé dé zetorilla koum asé, ítarattú yó ehsas óibou. Ehón mozahab sára, dórmo sára koum hísafe monzakká hotá hoór, zulúm gorér, kotlam gorér, iín loi hákikotóre insáfor honó ottór mazé házai nofaríbou. Yíanor mazé kessú Ruáingar murobbi ókkolé becá-becí kucíc gorér midiya, sócal midiyat ar Ruáinga koumor samajor mazé aiyaré héçe bútore ICJ kouçor mazé kouçor muúntu las híyaringor din uggúa dhimokrecon goijjé Ruáingar kessú lidar ekthibis ókkolé. Héçe uggúa Ruáingar murobbi zibáye uggúa mustakil espec diyé, ehón ehón Arkanor mazé zibá e nazi Mog bagiye hás gorí Mongdu Busdongot Ruáinga ókkolóre kotlam zulúm gorédde ibá ar 2024 mazé aiyaré hon torika loi jenosaid goijjé ibá. Iín boyan bicí esthrong, mozbut, yíanolla bóliyaré e nazi Mog bagiye ar Mog bagir midiya ókkolé yíanoré boçái coçái dhoóilla bodhoóilla hotá hoói hoiyaré ICJ r fúnani baade lótiyaré ehón ar uggúa polothík síyasotor mazé aigiyé goi, ziyán 2024 mamalar mazé e zalem nazi Mog bagi Mog zati háribolla bóliyaré ICJ kouçor mazé 2016-17 mazé jenosaid nosol kuci goijjé dé híanor kes mogor 2024 mazé aiyaré ziyán Mog bagi zalem ókkolé goijjé, yíano profeconal mecarot asé, eddin noóile eddin, ekbar noóile ekbar zorur hámaka yíano uçí aibólla bóliyaré kucíc ziyán asé hían ehón Ruáinga koumor tamam tobkar lidar, ekthibis ar buzóiya hár tobkar elomdar ókkolóttu. Éçe bútore MP U Shwe Maung Abdur Razak sáfe uggúa boyan diyé ar ekkán post leikké. Post leikké dé éçe hoódde, hás gorí Arkanot fura Bormar mazé híanor mazé MP Shwe Maung sáf ó Abdur Razak íbar torfóttu uggúa boyan diyé dé héçe leikké dé, Bormar zalem militari kaunsil hókumote Ruáinga ókkolóre ARSA hoiyaré ilzam diyé ar tabá goijjé. Mogor híanoré e nazi Mog bagiye Ruáinga hoóde hín beggúlun ARSA hén hoói ilzamó lagaiyé, tabá borbató gorí diyé. Híanor uore ICJ kouçor mazé on record ziín e nazi Mog bagiye kotlam zulúm goijjé Ruáinga ókkolór uore 2024ot, yíanor fáisala hondilla óibou, yíanoró zorur fáisala óibou, ehón foijjonto tortib mukammal gorédde asé ar ziín gorí félaiyé. Yíanottú 2024ot Ruáinga ókkolór uore Mongdu Busdongot kotlam Mog bagiye goijjé dé, yíano mukammal zahér óibou ar Ruáingattú lagatar kucíc gorát táa foribóu hén hoói leikké dé asé. Ar iínor uore bicí dhoilla tonkit ókkol e Mog Bormar midiya ókkolót goródde yó asé. Ehón Ruáinga koumolla bicí zoruri wokto dé. Yar age zedún ógiyé goi ektelaf, afosor mazé ezzon loi arezzon ducmoni hásorot, iín beggúlun cúri di Ruáinga koumolla zorurotor ham woktótor uore ehón aiccé dé. Yar age ziín ógiyé goi iín zorur ektelaf óde wokto, kiyólla manúic uggúa perecanor thaimor mazé gom hotá yó beétor nolage. Yárfore Feçor búkottú aró dhoóñr musibot nái. Ruáingga koum 2016-17 lótiyaré endila hálot asé, yíanolla bóliyaré Yunaiti, Ittifak, Ittehad homi asé dé. Mogor ehón ziyán insáfor rosí loi mujorimoré baindé, rosí yián dóri Ruáingga koum beggúlune ittifak ittehador sáñte thanonnán yián óiye dé zoruri. Yárbaade arekkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón UN or General Secretary Antonio Guterres or torfóttu Bormar Military Council hókumotoré hóbordar goijjé boyan uggúa diyé, zibá 2021 or mazé Bormar Military Council hókumote ana kúk goijjé, 5 bosór óiye, yárfore lagatar ze kotol-am zulum ókkol goijjé ar ehóno gorér, iínoré rukibólla ar lagatar zulum gorat asé, ziínor honó insáf ó noder, ar ehón ehón zibá bút goijjé ibáyó gair kanuni, ibáyó toslim nogoríbo dé híanor boyan diyé. Héndila ódede UN Fact Finding Mission, FFM ottú yó boyan diyé dé, ehón ehón ICJ mazé Bormaye ziín zalimiyot goijjé, misá hotá hoiyé, iín beggúlun gair kanuni hotá hoiyé, ziín hámica hoói aiyédde asé, híinoré ódede hoiyé dé hén hoiyó boyan diyé, aró Ruáingga koumor insáfor tokaza goijjé. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.